Барыта фронт туһугар, барыта кыайыы туһугар диэн күүстээх үлэҕэ туруммут тыыл бэтэрээннэригэр республика үрдүнэн элбэх көмөлө барар. Бүлүү улуугар аҕам саастаах дьоҥҥо анаан доруобуйа туругун тупсарыыга анал тэрээһин буолла. Анна Васильева сюжетыгар. Бүлүү улууһун медицина үлэһиттэрэ уонна анал биирдиилээн исписэлиистэр сэрии тыыл бэтэрээннэригэр итиэннэ сэрии огдооболоругар уонна бары сэрии кыттыылаахтарыгар анаан уһуннук олоруҥ диэн доруобуйаны көннөрүнэр акция ыыттылар. Оттон бүгүн кыттыбыт киһибит элбэх, сарсыарда эрдэттэн элбэх киһи кэлэннэр анализ биэрдилэр, араас өрүттээх обследованиены аастылар, харах дабыланньатын кээмэйдэттилэр, бэйэлэрин дабыланньаларын кээмэйдииргэ үөрэттэрдилэр. Бу маннык бары мунньуллан туох баар исписэлиистэргэ барыларыгар биирдик хомуллан көрдөрүнэр, олус барыыстаах, бириэмэ да өттүнэн табыгастаах диэн аҕам саастаах дьоннорбут сүрдээҕин үөрбүттэр. Бэрт тоҕо буоллаҕа дии, тыыннаахпытыгар оттон көрдөрүнэн санаабытын толорор буоллахпыт. Ол иһин сыһыллан киирдибит киириэ да уох дьон. Мин буоллаҕына харах кэнэ сылдьыахтаахпын, хараҕа операциялаахпын уонна бу илиим туохтуур утуйан хаалар тарбахтарым. Ону ньиэрбэҕэ иһиллиэм этэ. Оттон бу туох баарбын барытын манна бэйэм постояннай килийиэммин. Онон буоллаҕына онтубун бу ханньыһа ыыппыттара бэтэрээним туһугар Ол иһин манна бу кыйдабын. Көмөҕө наадыйар аҕам саастаах дьоннорбутугар сирдээн-суоллаан бу күн ыччат отделын исписэлиистэрэ улахан күүс-көмө буоллулар. Ити аата биһиги эйэлээх олоххо олорорбутун бэлэхтээбит ытык дьоммутугар эдэр ыччат махтана, сүгүрүйэ, ытыктыы сылдьара көстөр. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Кольцев, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.